Je vous laisse. Non ! Quoi ? Quoi ? Comment ? Comment faites-vous cela ? C'est un tapis volant. Il est magnifique. Est-ce que ça vous dirait d'aller faire un tour ? Nous pourrions sortir du palais et voir le monde. C'est sans danger ? Oui, vous avez confiance en moi. Quoi ? Vous avez confiance en moi ? Oui. Je vais t'offrir un monde aux mille et une splendeurs. Dis-moi, princesse, n'as-tu jamais laissé parler ton cœur? Je vais ouvrir tes yeux aux délices et aux merveilles de ce voyage en plein ciel au pays du rêve bleu. Ce rêve bleu, c'est un nouveau monde en couleur où personne ne nous dit, c'est interdit de croire encore au bonheur. Ce rêve bleu, je n'y crois pas, c'est merveilleux. Pour moi, c'est pas. Faisons ce rêve bleu à deux. Faisons ce rêve bleu à deux. Sous le ciel de cristal, je me sens si légère. Je vire, délire et chavire dans un océan d'étoiles. Ce rêve bleu, c'est un voyage fabuleux. Je suis mon Kabou n'ait pas pu venir. Non, il n'aime pas voler. Il n'aime pas non plus les feux d'artifice d'ailleurs. C'est-à-dire... Oh non. Tu es bien le jeune homme du marché. Je le savais. Pourquoi est-ce que tu as menti? Jasmine, je suis désolée. Tu pensais que j'étais stupide? Non. Que je ne m'en apercevrais pas? Bien sûr que non, mais j'avoue que j'espérais. Non, c'est pas ce que je voulais dire. Plus de mensonges. Qui es-tu réellement? Qui je suis? Qui je suis? À vrai dire, il m'arrive de me déguiser en mendiant pour échapper aux pressions du protocole. Mais je suis vraiment prince. Pourquoi refusais-tu de l'avouer? Eh bien, tu comprends. Quand on est prince, se déguiser pour aller en ville, ça peut paraître étrange, tu ne trouves pas? Pas si étrange que ça. Bonne nuit, mon tendre prince. Dors bien, princesse.